Ver praestantissime et omnibus verae pietatis scientiaeque amatoribus nunquam satisveneranda. Ignotus quidem, sed itatamende te sentiensu te betor, meritis in rem literariam egregiis te adeo, etiam atque etiam rogans ut aliquid remittas temporis studia tua graviora, et in communem utilitatem maiorem proventum afferentia, tum me auscultes praedicantem de quibusdam Justini historici locis, satis ut videtur obscuris, lucemque sedulo quaerentem, aliquas etiam emendationes meae fabricae tuae criticae limae subjiciam, a te fata expectaturas. Nam mihi undique circumspicienti hodiernam eruditorum turbam, nemo curit quem fama te potiorem praedicaret ad meum consilium, vel ob eruditionis flumen, vel ob humanitatem ingenii. Amicus meus et civis tuus Dominus Escher operam suam mihi commodat, quo haec epistula melius tibi perveniat. Locus primus. Nosterigitur Justinus in libro secundo, capite tertio, de virtute ac imperio Scytharum disserens, memoriae mandat illos terra Asia imperium quae si visse. Primum temporibus Venoris, vel Sesostris. Secundum Amazonum generis Scytharum in capite quarto. Tertiaque etiam expeditione, quam eandem esse puto, ut illam quam Herodotus in libro primo accurate narravit. Primae autem expeditioni locum fecit Sesostris, qui multis domitis gentibus Scythis etiam bello indixit, sed abis excitus castris, gessit imperio Asiae. Scythae per domiti, eam orbis partem vecti Galem fecerunt sibi. Fisigitur Justiniana verba loquor, Asia per 1500 annos vecti Galis fuit, pendendi tributi finem Ninus rex Assyriorum imposuit. Miror commentatores interpretesque Justini nihil annotas de hoc numero 1500 annorum, stupeo enim ut lego. Solus Tanaquillus Faber in ius rapit Justinum ut praeadamitam, sed quid Justino cum praeadamitis, Romano homini, et prorsus nescienti litteras Hebraicas? Non ibi aqua mihi haeret, sed quia lectio vulgata Justinum committit secum, et cum natura hominum consuetudine quererum. Primum, secum. Eod in capita Paulo Altius clare dicit Scythas flagitatio nuxorum revocatos fuisse cum 15 annos condonnassent pacandae Asiae. Nec dici potest illuntum aliam habuissin mentem expeditionem Scythicam 15 modo annorum, non illam 1500. Terrenim teste nostro ipso, gens illa Asiam quae sivit armis. Dualia bella memorat in sequentibus capitibus, unum ergo restat sive 15, sive 1500 annorum. Secundum, consuetudine rerum et natura hominum. Num veri simile est gentem vagam nullis quercitam legibus, potuisse tam stabile imperium Asiae obtinere per tot saecula. Quid digitur medicamentum loco tam lacerato adhibendo est? Credisne procul dubio 15 pro 500 reponendu esse, sed de per 1000 maximus est labor. Non posso enim animo imperare meo, ut crederem illa verba scribae vel hallucinantis, vel nimium audacter textum mutantis, mero esse glossema. Valde mihi placeret dicere per 1000 irreipsisse in codicibus pro permissa, quod verbum mire conunit praecedentibus, quia Scythae Sesostre rege fugato, cuius dicionis tota erat Asia, magis Asia ipsam acce perunt permissam, vel relictam, quam ipsi per domo erunt. Sed de hoc satis ad alia transiamus. Locus secundus.
Rex Alexander Magnus postot tantasque victorias coactus est a propriis militibus omittere gangen ultima corrientis, timentibus nempe cupitas hostes et amnem et elephantos. Motus eorum precibus ad semper gloriosus castra solito magnificentiora firi iussit, ut admiratio sui nominis indis relinqueretur. Tum noster in libro 12, capit 8, null opus milites laetius fecera, itaque caesis hostibus in eadem congratulatione reverterunt. Quomodo caesis hostibus, ne aggressi quidem sunt? Sebisius pro caesis hostibus legi voluit caesis hostis, et acute meo judicio, nec miror fere omnes quide hoc loco cogitarunt critici, quisto sentisse. Tada quellum etiam fabrum, multo laetius plaudenten sibi qualis, manibus ac pedibus in eami visse sententiam, parva enim est mutatio, nec sententia est veritati historiae dissonans. Malem tamen aliam emendationem nec difficiliorem, et, ut ad paret, pulcriorem praese gerentem faciem, mutarem caesis hostibus in omissis hostibus. Probescio saepe in antiquis codicibus to designatum esse linea supraposita ut omissis. Recentior scriba moris antiqui ignarus non capit sensum to omissis, ponit caesis. Verbum notum et quandam proferentem prioris similitudinem. Nam parva fuisset hallucinatio to o non omnino circumducere in omissis. Locus tertius. Gallii Graeciam Macedoniamque popularunt, Delphicum etiam oraculum aggredi sunt ausi, ibi vero a Delphica cohorte, deo vel dei sacerdotibus auxiliantibus, magnam tulerunt repulsam. In eo certamine, libro 24, capit 8, terrae motu abrupta portio montis, gallorum stravit exercitum, et confertissimi cunei non sine vulneribus hostium dissipati ruebant. Displicet quam maxime cunei non sine vulneribus hostium dissipati ruebant. Pugna illam tot prodigis claram tunc Justinus narrabat declamatorio potius more quam historico. Miraculosum qui illud auxilium numinis augebat, amplificabat quam maxime, antum praecipoe iniecisset verba eiusdem minuentia, debilitantiaque auxilii magnitudinem. Omnibus pugnis confertissimi cunei hostium non sine vulneribus dissipati runt. Miru esset, quodque praesentiam demonstrare Dei, si ruissent sine vulneribus hostium, Deo solo militante. Non dubito igitur, quin hic locus manu medicante egeret, sed haereo inter duas medicandi rationes. Legemus confertissimi cunei hostium, non sine vulneribus dissipati ruebant, levi unius verbi transpositione, vel verbis in pristino statu relictis, mutabimus dissipati in dissipandi, scilicet gallorum cunei, qui aliter ut viri fortes, non dissipati fuissent sine multis hostium vulneribus, nunc more pecudum deo terrente ruebant. Utrum vis. Ego quidem Paulum favio priori emendationi, tum quia levior est mutatio, vel potius nulla facta mutatione transpositio, tum quia Justinus ipse in reliquo capite, saepe verba facit de vulneribus gallorum, secuta tempestas, quae saucios ex vulneribus absumpsit. Dux ipse brennus, cum dolorem vulnerum ferre non posset, dux alter cum 10.000 sauciorum, et cetera, sed his tuvides. Locus quartus. Romani imperio eorum ad huc intra Italiae terminos finito, conati suntamen aetolos compescere, Graeciae ut ait Polybius terrestres praedones, tunc etiam vicinos acarnanes in justo bello lacescentes, et pacem stabilire inter duas gentes.
aetoli suis viribus freti superbe responderunt Romanis legatis, illos arguentes stultissimos esse hominum, quippe qui impliciti ipsi bello Carthaginiensi res curarent Graecas, neminisse deinde jubent, qui quibus minentur, adversus Gallos urbens suam tueri non potuisse, captamque non ferro defendisse, sed auro redemisse. Justinus in libro 28 capite 2. Eruditissimus Cipherus non capere potest quomodo urbs capta defendi qui visset, plane come quillo sentire confiteor, sed ubicenset defendisse esse glossema prioris tueri potuisse, inque textum irrepsisse a margine, proscriptio tu defendisse omnino mihi non placet, ut nimis dictatoria, olensque procrustis tyrannidem, bene poeta ille cantavit, cuncta prius temptanda, sed immedicabile vulnus, ens recidendum ne parsincera trafatur. Si omnia prius temptanda sunt, temptemus omnia, nec ferro utamur, donec fomenta deficiant. Rebar Capitolium facile mutari potuisse in captam, et lectio illa nostra prorsus consentit veritati historiae et mentiae tolorum. Mitradates etiam acerrimus Romanorum hostis, Gallicum bellum exprobransut monumentum ignaviae, Capitolii non obliviscitur, nec redemptionis auro non ferro confectae, nec victam solum Romam dici sibia Gallis, sed etiam captam, ut unius illis montis cacumen, Capitolium scilicet, relinqueretur, nec bello hostem sed pretio remotum. In libro 38, capite 4. Ad alias angustias nunc accedo, de rebus, non de verbis, et satis mirum est dum de verbis ageretur, semper me reperisse viam difficultates expediendi, nugatoriam fortes et tamen viam, nunc quad res veniatur omnino multesco. Locus quintus. In libro 31, capite 1, Justinus bellum Antiochi in parvulum Aegypti regem Romanorum pupillum narrans dicit senatum legatos mississa ad Antiochum, qui monerant ne amplius Ptolemaium bello peteret. Eanim invaserat Poinicem, ceterasque civitates Syriaequidem, sed iuris Aegypti. Spreta prima legatione, alia supervenit, quae omissa persona pupilli, civitates iure belli factas populi Romani in integrum restitui iubebat. Non queo hunc capere sensum, nequidio quomodo civitates iuris Aegypti fuisse factas populi Romani iure belli, cui nullum ad huc omnino bellum extiterat cum regibus Aegypti. Scio Romanam legationem commeas in Aegyptum tempore Ptolemai Philadelphii, Ptolemaiumque euergetem ita Romana virtute cogitasse, ut senatum relinqueret tutorem filii sui infantis, sed quid haec ad bellum vel ad ius belli? Locus sextus. Postremo in eodem libro eodemque etiam capite inducit Flaminino tum in Graecia bellanti senatum scribentem si ei videatur sicuti Macedoniam a Philippo ita Graeciam a nabide liberet. Sed Macedoniam a Philippo non liberaverat, ut qui totam Macedoniam reliquerat regi. Graeciam equidem ea demrat, et ludis Olympicis, omnibus spectantibus acclaetantibus, liberam renuntiaverat per vocem praeconis, sed non est Macedonia Graecia. Ecce, vir praestantissime, quasdam difficultates, dubitationes, emendationes, de quibus lucma te quaero. Dispelle ca liginem, nam potes. Licentiae meae excusationem necessitas adfert, nam nisi te, quem consoluissem. Vale vir eruditissime, et bene parta fama diu fruere. Tabam idibus Octobris, anno 1756.
praeclarissime ac nobilissime ver. Quamquam ex longo iam tempore superioribus musis me totum dare, hisque sacris operari institui, immo etiam inis acquiescere per relicum vitae spatium constitutum habeo, non in iucundum tamen fuit subinde in vitantibus amicis, in amoeniora haec literarum vireta, oblectandi animi gratia expatiari, et quoties cumque intellexi esse aliquem, qui ad haec literarum studia ex collenda animum adiciat, non destiti ad movere stimulos, ac fungi vicicotis, acutum redere quae ferrum valeat, exors ipsa secandi. Qua propter nihil mihi obtingere potuisset, aut iucundius, aut magis ex optandum, quam a te, anonymoi primum, nunc etiam aperto martac fronte, ad haec literarum studia, pristinas meas delicias deduci, et laudo hoc tuum ingenium, tuamque sagacitatem, quae non stimulo, sed fraeno potius opus habere videtur. Atque magnopere velim alium pro me tibi optigisse, cui maius sub actum ingenium maiorque doctrinae copia esset, quicum huncallem terere posses. Equidem davus sum, non oidibus, dicam tamen quid de dubis e Justino propositis locis mihi videatur. Locus primus, Justinus, libro secundo, capite 3. Hisigitur assia per 1500 annos vecti Gallis fuit, pendendi tributi finem ninus rex Assuriorum imposuit. Adio manifestus est calculi error, ut mirum videri possit hanc lectionem unquam fuisse a quoquam in textum receptam, itaenim ninus se sostre 1500 annis inferiores aetate. Dubium ergo nullo est quin pro 1500 substituendum sit quindicim. Tu inquiris in causam erroris satis argute, sed non potest habere locum illa tua emendatio per 1000 in permissa, siquidem notis arithmeticis, quod admodum probabile est, in antiquis libris numeri fuerunt expressi. Quis dixerit, non est sententia verumst, credite me vobis folium recitare Sibyllae. Locus secundus, Justinus, libro 12, capito 8. Itaque caesis hostibus cum gratulatione in eadem castra reverterunt. Frustra mihi sollicitar videris lectionem receptam, gratis animate assumitur quod cupites nequidem agredi furint ausi. Aliate docebit Fidus Justini interpres Orosius, in libro 3, capite 11. Cumque ad cosides ventu esset, ibi contra 200.000 equitum hostium pugnam conserverunt, et cum tam aetate detriti, animo aegri, viribus lassi, difficile vicissent, castra ob memoriam plus solito magnifica condiderunt. Itaque non priusquam manus conservissent, non nisi post hostes de victos acaesos in castra reverterunt. Locus tertius, Justinus, libro 13, capito 8. Terrae motu, portio montis abrupta, Gallorum stravit exercitum, et confertissimi cunei non sine vulneribus hostium dissipati ruebant. Ne te offendat durior quae tibi videtur traiectio vocis hostium, quamcum confertissimi cunei coniungendam censes, atque intelligis de cuneis hostium sib Gallorum militaribus. Atque tu, re ritex pensa, cognosces nullam hic traiectionem locum habere, sed omnia naturali ordine fluere. Tantum cuneos exponas non per cohortes hostium militares, sed per moles conglobatas, a monta crupe a vulsas, quae non confertim, sed postquam praecipiti cursu in cuneos dissiluissent, dissipatae ruebant non sine vulneribus hostium, hoc est Gallorum. Ita perspecta erit ac manifesta ratio, cur illud hostium cum confertissimi cunei nec possit,
nec debeat conjungi, ne scilicet perpram ad cuneos militares traferetur, adioque ad vitandam omnem sermonis ambiguitatem. Sint criticae disciplinae studiosi in sollicitandis veterum auctorum locis cautiores, et in legendis ipsis auctoribus diligentiores, atqueta intellegant quantae diligentiae sit haec critica ars, et quam temere faciant qui ut aliquid concocura non possunt, aut non satis vel analogiae respondens, vel dialecticis praeceptiunculis suis conveniens putant, ita mutare sustinent. Quae temeritas est qua multis, tuma celeberrimo Burmanno, in primis in praefationa aurea Phaedro praemissa, reprehensa, cuius ego praefationis, uti tanquam normam mihi semper propositam fabui, ad quam quid est huius facultatis di rigorem, ita lectionem omnibus his vehementer commendatam esse cupio, qui in hoc genere elaborare volunt. Hoc esto nunc Catona contentus. Valle vir nobilissime, et rentuam ex voto gere, me quama hominem ad omnia humanitatis officia paratissimum. Zurichi Helvetiorum, calendis martis, anno 1017 quinquagesimo septimo.